100 amalan sunnah dalam Islam. Belajarlah ilmu agama dan kita akan mengetahui bahwa mencukur kumis, memanjangkan jenggot serta kain atau celana yang tidak isbal atau melebihi mata kaki itu adalah bagian dari sunnah yang dianjurkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah segala sesuatu yang datang dari Rasulullah, baik berupa perkataan, perbuatan, persetujuan takrir, sifat, maupun ketetapan beliau, selain dari Al-Quran. Amalan sunnah adalah segala perbuatan baik, tindakan, ucapan, dan praktik yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, selain dari yang wajib, yang memberikan pahala jika dilakukan dan dapat menyempurnakan ibadah wajib. Kedudukan sunnah. 1. Sumber hukum kedua setelah Al-Quran. Allah berfirman, "Dan apa yang diberikan Rasul kepadamu maka terimalah, dan apa yang dilarangnya bagimu maka tinggalkanlah." Quran Surah Al-Hasr, ayat 7. Kedua penjelas Al-Quran. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Ingatlah, aku telah diberi Al-Quran dan yang semisal dengannya sunnah bersamanya." Hadis riwayat Abu Dawud, Hasan Sahih. Keutamaan mengikuti sunnah. 1. Tanda cinta kepada Allah. Jika kalian mencintai Allah, ikutilah aku Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, niscaya Allah mencintai kalian dan mengampuni dosa-dosa kalian. Quran Surah Al Imran, ayat 31. Kedua, jalan menuju keselamatan. Aku tinggalkan pada kalian dua perkara. Kalian tidak akan tersesat selama berpegang teguh pada keduanya, Kitabullah dan sunnah Rasulnya. Hadis riwayat Malik, Hasan. Ketiga, bukti iman dan cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak beriman salah seorang di antara kalian hingga menjadikan aku lebih ia cintai daripada orang tuanya, anaknya, dan seluruh manusia. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Keempat, mendapat syafaat Nabi di hari kiamat. Orang yang menjaga sunnah akan bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di surga. Barang siapa menghidupkan sunnahku, maka sungguh ia mencintaiku. Dan barang siapa mencintaiku, maka ia akan bersamaku di surga. Hadis riwayat Tirmidzi, Hasan. Kelima, mendapat keberkahan hidup. Sunnah meliputi seluruh aspek kehidupan, ibadah, makan, tidur, jual beli, hingga akhlak. Orang yang meneladaninya akan hidup penuh berkah. Mendekatkan diri kepada Allah. Mengamalkan sunnah adalah salah satu cara untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi hamba yang bertakwa. Menjadi wali Allah. Orang yang rutin mengamalkan sunnah dapat mencapai derajat wali Allah yang istimewa, as-sabiqun al-muqarrabun. Tapi kita perlu berhati-hati, amalan sunnah di sini adalah yang bersumber dari Allah dan Rasulnya sesuai dengan pemahaman para sahabat, sebab ada amalan bidah yang tidak berasal dari dalil yang sahih dan amalannya tertolak, bahkan mendapat laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tiap-tiap sesuatu yang tidak ada contohnya dariku maka amalannya tertolak dan yang mengamalkannya mendapat laknat. Hadis Bukhari. Amma ba'du. Sesungguhnya sebaik-baik perkataan adalah Kitabullah dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sejelek-jelek perkara adalah perkara agama yang diada-adakan. Setiap perkara agama yang diada-adakan itu adalah bidah, setiap bidah adalah kesesatan. Hadis riwayat Muslim. Berikut 100 amalan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnah harian ibadah pribadi. 1. Membaca doa bangun tidur. 2. Mengusap wajah ketika bangun tidur. 3. Bersiwak sebelum wudhu atau syalat. 4. Membaca doa masuk kamar mandi. 5. Mendahulukan kaki kiri saat masuk kamar mandi. Keenam, mendahulukan kaki kanan saat keluar kamar mandi. 7. Membaca doa keluar kamar mandi. 8. Menutup kepala saat buang hajat jika ada kain atau penutup. 9. Berwudu sebelum tidur. 10. Tidur menghadap ke kanan. 11. Membaca doa sebelum tidur. 12. Membaca ayat kursi sebelum tidur.
Ke-13 membaca 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah sebelum tidur. 14. Membaca surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, dan An-Nas sebelum tidur. 15. Tidur di awal malam dan bangun di akhir malam. 16. Syalat tahajud. 17. Syalat witir. 18. Syalat duha. 19. Syalat rawatib qabliyah badiyah. 20. Syalat sunnah mutlak di rumah. Sunnah dalam wudhu dan syalat. 21. Membaca doa sebelum wudhu bismillah. 22. Membaca doa setelah wudhu. 23. Mendahulukan anggota kanan dalam wudhu. 24. Syalat 2 rakaat setelah wudhu. 25. Meluruskan dan merapatkan syaf. 26. Berdoa saat menuju masjid. 27. Melangkah kaki kanan saat masuk masjid. Ke-28 membaca doa masuk masjid. 29. Syalat tahiyatul masjid. 30. Syalat istiharah. 31. Syalat tasbih. 32. Syalat tahajud berjamaah sesekali. 33. Membaca doa setelah azan. 34. Berdoa antara azan dan iqomah. Ke-35 niat sholat dalam hati dan tidak ada lafaz yusholli fardu. 36. Menghadap kiblat saat berdoa. 37. Mengangkat tangan ketika berdoa. 38. Meletakkan kedua tangan di atas dada ketika sholat. 39. Duduk sejenak setelah syalat subuh hingga matahari terbit. Lalu, salat 2 rakaat. 40. Membaca di zikir pagi dan petang. Sunnah dalam puasa dan makan. 41. Puasa Senin Kamis. 42. Puasa Ayyamul Bid 13, 14, 15 tiap bulan Hijriyah. 43. Puasa 6 hari di bulan Syawal. 44. Puasa Asyura 10 Muharram. 45. Puasa Tasua 9 Muharram. 46. Puasa Arafah 9 Zulhijjah. Bagi yang tidak berhaji. 47. Menyegerakan berbuka puasa. Ke-48 berbuka dengan kurma atau air. 49. Membaca doa berbuka. 50. Makan dengan tangan kanan. 51. Membaca bismillah sebelum makan. 52. Membaca doa setelah makan. 53. Menjilat jari setelah makan. 54. Tidak mencela makanan. Ke-55 minum dengan 3 kali tegukan. 56. Duduk saat makan dan minum. 57. Tidak berlebihan dalam makan dan minum. 58. Memuji Allah setelah makan dan minum. 59. Menghindari meniup makanan atau minuman panas. 60. Mengambil makanan yang terjatuh, dibersihkan lalu dimakan. Sunnah sosial dan akhlak. 61. Memberi salam. 62. Menjawab salam. 63. Senyum kepada sesama muslim. 64. Menjenguk orang sakit. 65. Mengucapkan doa untuk orang sakit. 66. Mengikuti jenazah hingga dikuburkan. 67. Menyolatkan jenazah. Ke-68 mengucapkan yarhamukallah kepada yang bersin. 69. Menjawabnya dengan yahdikumullah. 70. Saling mendoakan kebaikan. 71. Menolong sesama. 72. Menyingkirkan gangguan di jalan. 73. Memuliakan tamu. 74. Berbuat baik kepada tetangga. Ke-75 berbuat baik kepada orang tua. 76. Menyambung silaturahmi. 77. Menyayangi anak kecil. 78. Menghormati orang tua dan guru. 79. Memberi hadiah. 80. Mendoakan orang yang memberi hadiah. Sunnah ekonomi dan kehidupan sehari-hari. 81. Berdagang dengan jujur. 82. Tidak menipu dalam jual beli. 83. Memberi kemudahan dalam transaksi. 84. Menunda tagihan bagi yang kesulitan.
85. Membayar hutang tepat waktu. 86. Memberi nafkah keluarga. 87. Tidur siang kailula. Ke-88 sedekah dengan senyum. 89. Bersedekah dengan harta terbaik. 90. Menafkahi anak yatim. Sunnah lain-lain. 91. Membaca doa keluar rumah. 92. Mendahulukan kaki kiri ketika keluar masjid. 93. Membaca doa naik kendaraan. 94. Membaca doa safar. Ke-95 membaca doa ketika turun hujan. 96. Membaca doa saat mendengar petir. 97. Membaca doa ketika bercermin. 98. Membaca doa saat marah. 99. Membaca doa ketika sedih atau cemas. 100. Membaca doa ketika mendapat nikmat atau musibah. Sunnah tambahan. Melafazkan zikir ini di setiap waktu dan keadaan serta tidak dibatasi jumlahnya. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi subhanahil asim. La haula wala quwata illa billahi. Hasbunallah wa nikmal wakil. Lele helala Allahu akbar subhanallah. Alhamdulillah, la haula wala quwata illa billahi. Astaghfirullah wa atubu ilaik. La ilaha illa anta subhanaka. Inni kuntu minaz zalimin. Demikianlah 100 amalan sunnah yang dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberi petunjuk dan bimbingannya kepada kita, serta kita diberi kemudahan mengamalkannya. Amin.